ibintu abantu bagomba kubicikaho. Ibi bintu abantu bagomba kubicikaho, abantu bakirinda uyu muco wo kunyega no kugira gute, no gutuka, no kwandagaza, no gushaka gucamo ibice imiryango y'abantu. Sibyo Abayisilamu? No kwibona yuko weho umuryango ukomoka wari wo mwiza kurenza w'abandi. Ibi twarabivuze zakarnaha sabiqan, ubushize twarabivuze Abayisilamu. أن العبرة ليست بالأنساب كوأننا بكزارة بين يوم القيامة لبين جمع السعادة. ده بيس الإسلام. فإن النسب لا يرفع العبد عند الله. أمور جانبو يسيقر كمو كمنا كيكين كزاكم مرين بريان يا الله تبارك وتعالى. وإنما العبرة بالعمل الذي يعمله الإنسان كوأننا كزارة يبغاني بكربوه قوزين. فالذي يطعن في أنساب الناس ugorero umuntu wihandagaza agashaka kwerekana ko umuryango wari wo mwiza, kowe akomoka heza kurenza indi miryango y'abandi, akanabishingiraho ayitesha agaciro, anayituka, anayipfobya, uwo nguwo ibyo nta nicyo bizamumarira yawm al-qiyamah. Ni icyaha aguyemo kandi nta nicyo bizamumarira yawm al-qiyamah. Rasulu yavuze ngo iki, la ta'tuni bil ansab yawm al-qiyamah hina ya'tuna an-nasu bil a'mal. Ngo nimuzaze murukundataho iby'amasano ku munsi w'imperuka ubwo abandi bazaza bari gupresenta ibikorwa. Sibyo Abayisilamu? Rasulu yigeze guhagarara ku musozi wa Safa abwira abakurayshi aravuga ati ya ma'ashara quraish aw kalimatan nahwaha, cyangwa se irindi jambo Rasulu yakoresheje, yemwe mw'abakurayshi mwe ishtaru anfusakum, nimwigure kwa Allah, yani murokore nafsi zanyu, mukore ibyo Allah asha qulu la ilaha illa Allah tuflihun, muvuge la ilaha illa Allah niko gutsinda kwanyu fi dunya wal akhirah, nako kwibohora imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ughni ankum min Allah shay'a. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ati nzingira mbamarira yawm al-qiyamah imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimuzaze mwishingikirije mu Muhammad n'umwana wacu n'umukurayshi ngo bware muze kutuvuganira kuri uyu munsi. La ughni ankum min Allah shay'a, ngo nta kijyamasano bizaba bivuze yawm al-qiyamah kumunsi ruka Allah zarebana n'ibikorwa. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. الله نمزن إمهان نيفوزوا يكروا موت يوم القيامة إمهان يزوكا فلا أنساب بينهم يومئذ كروا موت يوم يفر المرء من أخيه وموت أمنزاهم مفان دميوري ما هو جمرس وأمه وأبيه أمونهم إسنانينا ومباهت سكريسي يعني بكمية وصاحبته وبنيه كلو موت مغوري أزاتا ما نبي أزاتا أما نبي الإسلام أبته والعياذ بالله. ولكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه كلو موت من ويس زابا أراجو إشي نيبزي ده سوان الإسلام. Ugore kuro muti ibintu by'amasano umuntu kubishingiraho nacyo bizamumarira imbere yande ya Allah. Umuntu kwigaragaza ko umuryango we ari uri hejuru kabandi badakomoka nkaho akomoka, ubwo imiryango yabo irashiriritse, nta kintu yavugana nabo, nta gaciro bafite, akayisuzugura akayituka akayandagaza. Ibyo ni kabira min kabairi dhunub, ni kimwe mu byaha bikuru. Wa la yanfa'uhu hadha bishay yawm al-qiyamah, kandi ibingibi nta kintu bizigera bimumarira yawma al-qiyamah, kuko ku munsi w'imperuka imbere ya Allah ibizakorwa n'ibiki, ibizaba biri gukora n'ibikorwa. Ibyo wakoze nibyo azashingira kugirira impuhwe akwinjiza hehe mu juru. Tayib.